Cherokee Language Lessons 1. 3rd edition. Day 12. Translate. Doiski gohi nigada aya? You will see all of us again. Translate. Gado justi nuna? Which potatoes? Translate. Do anadane ani chuj? What are the boys doing? Translate. Gule dejigo tiha? I see acorns. Translate. Givli jigo tiha. I see a dog. Translate. Nidista daga. Let the two of you do them. Translate. Dista turdasta. Let the two of you listen to them. Translate. Wesa gajigo tiha. I see cats. Translate. Ninida ale magale derski nigohi. Linda and Michael, the two of you will see me again. Translate. Gohweli jigo tiha. I see a piece of paper. Translate. Gado adane achuj? What is the boy doing? Translate. Wahaya gahahigo tiha? You see wolves. Translate. Jan derski gohi. John, you will see me again. Translate. Nigat aya deri jergohi. All of us will see you again. Translate. Ali sagwe derski nigohi eton ale aya. Elizabeth, you will see both of us again, Anthony and me. Translate. Ahui higo ti. You see a deer. Translate. Gado unsti aniskaya? Which men? Translate. Gado unsti anigehya? Which women? Translate. Do adane agehuj? What is the girl doing? Translate. Tuya higo ti? You see a bean. Translate. Plugeri jigo tiha. I see a tree. Translate. Nigat nihi deriski gohi. All of you will see me again. Translate. Linida ale magali deristergohi. Linda and Michael, I will see the two of you again. Translate. Defluguri danigotiha. They see trees. Translate. Jani dagagohi. John, I will see you again. Translate. Gado just noya. Which rocks? Translate. Jogad anigehuj ahni? 13 girls are here. Translate. 13 gohi. I will see all of you again. Here is a new phrase. Sadu. Again. Sadu. In English. 11. Translate. 11 gohi 13 aya. You will see all of us again. Here is a new phrase. Chanela. Again. Chanela. Also. Chanel. Chanela. Chanel. In English. 8. Translate. Gado just nun. Which potatoes? Translate. Gado anadaneha anichuja? What are the boys doing? Translate. Lini ale maga dersgi nigohi? Linda and Michael, the two of you will see me again. Translate. Gado adane achuj? What is the boy doing? Translate. Jani dersgi gohi? John, you will see me again. Translate. 13 aya 11 gohi. All of us will see you again. Translate. Ali sagwe dersgi nigohi aton ale aya. Elizabeth, you will see both of us again, Anthony and me. Translate. Gado adaneha agehuja? What is the girl doing? Translate. Pluga jigoti? I see a tree. Translate. 13 gohi. All of you will see me again. Translate. Linida ale magali dersda gohi. Linda and Michael, I will see the two of you again. Translate. Defluguri danigotiha? They see trees. Translate. Jani daga gohi? John, I will see you again. Translate. Jogad anigehuj ahni? 13 girls are here. Translate. Nigada nihi duri jurgohi. I will see all of you again. Translate. Satu. 11. Translate. Duri iski gohi nigada aya. You will see all of us again. Here is a new phrase. Sohnela. Again. Sohnela. Also. Sohnel. In English. 9. Translate. Gule deji gohtiha. I see acorns. Translate. Gihli ji gohti. I see a dog. Translate. Nidista durga. Let the two of you do them. Translate. Dista turdasta. Let the two of you listen to them. Translate. Wesa gaji gohtiha. I see cats. Translate. Gohweli ji gohtiha. I see a piece of paper. Translate. Wahya gahi gohti. You see wolves. Translate. Ahwi hi gohti. You see a deer. Translate. Gado unst aniskaya. Which men? Translate. Gado unsti anigehya. Which women? Translate. Tuhya hi gohtiha. You see a bean. Translate. Janela. 8. Here is a new phrase. Skohi. Again. Skohi. In English. 10. Translate. Dojust naya. Which rocks? Translate. Satu. 11. Translate. Sohnela. 9. Here is a new phrase. Taldu. Again. Taldu. In English. 12. Translate. Gadojust nun. Which potatoes? Translate. Gado anadane anichuj. What are the boys doing? Translate. Linid ale magal durskini gohi. Linda and Michael, the two of you will see me again. Translate. Gado adaneha achuja. What is the boy doing? Translate. Johnny durski gohi. John, you will see me again. Translate. Nigada aya duri jura gohi. All of us will see you again. Translate. Ali sagwe duskini gohi Anton ale aya. Elizabeth, you will see both of us again, Anthony and me. Translate. Gado aduneha agehuja. What is the girl doing? Translate. Blukari jigohtiha? I see a tree. Translate. Nigada nihi duri skigohi. All of you will see me again. Translate. Linida ale magal durstagohi. Linda and Michael, I will see the two of you again. Translate. Dedluka danigohti. They see trees. Translate. Jani durgurgohi. John, I will see you again. Translate. Jogad anigehuj ahni. 13 girls are here. Translate. Nigad nihi duri jurgohi. I will see all of you again. Translate. Duri skigohi nigad aya. You will see all of us again. Translate. Janelle. 8. Translate. Skohi. 10. Translate. Sadu. 11. Translate. Sohnela. 9. Here is a new phrase. Not. Again. Not. In English. 0. Translate. Gule dejigohti. I see acorns. Translate. Gifli jigohtiha. I see a dog. Translate. Taldu. 12. Here is a new phrase. Kanigida. Again. Kanigida. In English. Nothing. 0. Translate. Nidistadaga. Let the two of you do them. Translate. Distaturdasta. Let the two of you listen to them. Translate. Wesa gajigohtiha. I see cats. Translate. Gohwel jigohti. I see a piece of paper. Translate. Not. 0. Here is a new phrase. Nigadu. Again. Nigadu. In English. 14. Translate. 14. You see wolves. Translate. Ahawi higotiha. You see a deer. Translate. Gado unsti anisgaya. Which men? Translate. Do unsti anigehya? Which women? Translate. Tuya higotiha? You see a bean. Translate. Sgohi. 10. Translate. 10. Nothing. 0. Here is a new phrase. Sgigadu. Again. Sgigadu. In English. 15. Translate. Gado justi naya. Which rocks? Translate. Taldu? 12. Translate. Nigadu. 14. Here is a new phrase. Daladu. Again. Daladu. In English. 16. Translate. Gado just nun. Which potatoes? Translate. Do anadane anichuj? What are the boys doing? Translate. Linida ale magali dersginigohi? Linda and Michael, the two of you will see me again. Translate. Gado adane achuj? What is the boy doing? Translate. Johnny dersgigohi? John, you will see me again. Translate. Nigat aya derijurgohi. All of us will see you again. Translate. Alisagweti dersginigohi Antoni ale aya. Elizabeth, you will see both of us again, Anthony and me. Translate. Gado adaneha agehuja? What is the girl doing? Translate. Plugeri jigotiha? I see a tree. Translate. Nigada nihi derisgigohi. All of you will see me again. Translate. Lini ale magal dersdergohi. Linda and Michael, I will see the two of you again. Translate. Deduka idanigotiha. They see trees. Translate. Jani durgurgohi. John, I will see you again. Translate. Jogad anigehuj ahmi. 13 girls are here. Translate. 13 durgurgohi. I will see all of you again. Translate. Durisgigohi nigad aya. You will see all of us again. Translate. Tanela. 8. Translate. 8. 11. Translate. 11. 9. Translate. 9. 0. Translate. Sgohi. 10. Translate. 10. Nothing. 0. Translate. Sgigadu. 15. Translate. 15. 12. Translate. 12. 14. Here is a new phrase. Gahkwadu. Again. Gahkwadu. In English. 17. Translate. 17. I see acorns. Translate. Gihlijigotiha. I see a dog. Translate. Daladu. 16. Here is a new phrase. Neladu. Again. Neladu. In English. 18. Translate. 18. Let the two of you do them. Translate. Distaturdasta. Let the two of you listen to them. Translate. Wesgajigohti. I see cats. Translate. Gohweljigohti. I see a piece of paper. Translate. Gahkwadu. 17. Here is a new phrase. Sohneladu. Again. Sohneladu. In English. 19. Translate. Wahya gahigohti. You see wolves. Translate. Ahwihigohti. You see a deer. Translate. Dounst aniskaya. Which men? Translate. Do unsdi ani gehya? Which women? Translate. Tuya higohdiha? You see a bean. Translate. Sgigadu. 15. Translate. 15. 18. Here is a new phrase. Tafsgohi. Again. Tafsgohi. In English. 20. Translate. 20. Which rocks? Translate. Daladu? 16. Translate. 16. 19. Here is a new phrase. Josgohi. Again. Josgohi. In English. 30. Translate. 30. What are the boys doing? Translate. Tanel? 8. Translate. Sadu? 11. Translate. 11. 9. Translate. 0. 0. Translate. Sgohi. 10. Translate. Kanigida. Nothing. 0. Translate. Taldu. 12. Translate. Nigadu. 14. Translate. 14. 17. Translate. Sgigadu. 15. Translate. 15. 18. Translate. Tafsgohi. 20. Translate. 20. 16. Translate. 16. 19. Here is a new phrase. Nuksgohi. Again. Nuksgohi. In English. 40. Translate. 40. Linda and Michael, the two of you will see me again. Translate. Gado aderneha achuja? What is the boy doing? Translate. Jan dersgigohi? John, you will see me again. Translate. Nigat aya derijergohi? All of us will see you again. Translate. Alisagweti dersginigohi Antoni ale aya. Elizabeth, you will see both of us again, Anthony and me. Translate. Do adane age huge. What is the girl doing? Translate. Pga jigohti? I see a tree. Translate. Nigad nihi derisgigohi. All of you will see me again. Translate. Lini ale magal dersdergohi. Linda and Michael, I will see the two of you again. Translate. Dehlugai danigohtiha. They see trees. Translate. Johsgohi. 30. Here is a new phrase. Hiksgohi. Again. Hiksgohi. In English. 50. Translate. Jan dugurgohi. John, I will see you again. Translate. Jogad anige huge ahni. 13 girls are here. Translate. Nigad nihi derijurgohi. I will see all of you again. Translate. Tafsgohi. 20. Translate. Nuksgohi. 40. Here is a new phrase. Sudalsgohi. Again. Sudalsgohi. In English. 60. Translate. Chanel. 8. Translate. No. 0. Translate. Kanigida. Nothing. 0. Translate. Nigadu. 14. Translate. Gafgwadu. 17. Translate. Sgigadu. 15. Translate. Neladu. 18. Translate. Daladu. 16. Translate. Sohneladu. 19. Translate. Josgohi. 30. Translate. Hiksgohi. 50. Translate. Tafsgohi. 20. Translate. Nuksgohi. 40. Translate. 12. 12. Translate. 12. 16. Translate. 16. 18. Translate. 18. 30. Translate. 30. 11. Translate. 11. Nothing. 0. Translate. 0. 0. Translate. 0. 15. Translate. 15. 40. Translate. 40. 20. Translate. 20. 10. Translate. 10. 9. Translate. 9. 14. Translate. 14. 60. Translate. 60. 19. Translate. 19. 17. Translate. 17. 50. Translate. 50. 40. Translate. 50. 50. Translate. 50. 8. Translate. 8. 60. Translate. 60. 30. Translate. 30. 60. Translate. 60. 50. Translate. 50. 12. Translate. 12. 17. Translate. 17. 40. Translate. 40. 20. Translate. 20. 30. Translate. 30. 19. Translate. 19. 18. Translate. 18. Nothing. 0. Translate. 0. 0. Translate. 16. 16. Translate. 16. 15. Translate. 15. 10. Translate. 10. 9. Translate. 9. 14. Translate. 14. 60. Translate. 60. 50. Translate. 50. 17. Translate. 17. 60. Translate. 60. 20. Translate. 20. 40. Translate. 40. 19. Translate. 19. 30. Translate. 30. 18. Translate. 20. 50. Translate. 50. 60. This concludes this audio exercise. Production copyright 2022 by Michael Conrad. This work is licensed to you under the Creative Commons Attribution Share Alike license. To obtain a copy of this license, please look up Creative Commons online. You are free to share, copy, and distribute this work. If you alter, build upon, or transform this work, you must use the same license on the resulting work. This audio file was produced on August 23, 2022 by Michael Conrad.